Me sergatul deise nas neptire, et quod vides perisse perditum dungas. Fulsere quandam candidi divisulis, cum ventitabas quam puella dungebant, amanta nubis quantam abitur nulla. Ib illa multa cum jocosa fiebant, quae tua lebas nec puella nulebant, fulsere vere candidi divisulis. Nunc illa non vant, tu quaquin patent nulli, nec quae fugit sectare, nec miser vive, sed obstinata mente perfer obdura. Vale, puella, iam Catullus obdurat, nec te requiret, nec rogabit in vita. Antu dolebis cum rogabres nulla. Scelesta, vainte, quae tibi manet vita. Quis nunc tadibit, qui videbris bella, quem nunc amabis, cuius esse dingeris, quem basiabis, qui la bella mordebis. Antu, Catulle, destinatus obdura.